pour les rois de gloire, acclamez plus fort, acclamez. Et vous obéissez à ma beaucoup, vous obéissez à ma beaucoup. Je nous prie sur le côté de Manicolo, ici, quand les amis. Amen. Donnez le respect à la parole de Dieu. Nous voulons faire la lecture biblique. Je nous demanderai, si tu peux te mettre debout pendant quelques minutes, on fait la lecture. Et après, on va regagner nos places. Amen. Alléluia. Alléluia. Jean chapitre 15, le verset 16. We're going to read John 15. Le verset 15. Le verset 16. 16? Oui. John 16. Jean chapitre 15, le verset 16. John 15, 16. Amen. Je lis la parole du Seigneur au nom de Jésus. Amen. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, You did not choose me, mais moi. but I chose you. Je vous ai choisi et je vous ai établi And anointed you, afin que vous alliez, so that you might go que vous portiez du fruit and bear fruit, et que votre fruit demeure. fruit that will last. Amen. Amen. Au PC de Wada Pemini na Obote, au BT Christ au Vandi, au Gane Place na yo. I want you to face your Au PC neighbor de Wavandi Pemini na Obote. and you may be seated. Amen. Alléluia. Est-ce que votre mot est essayer de la carte na osika na premier dia lelo? Is there somebody happy to be here today? Na moi nous va essayer de I feel like we're not na that ngina happy. le sentir mutu moko o atana esengo kozala sous côté parmi les vivants na premier dia lelo. So I really want us to manifest our joy. Bene ozala na bomoi eza ngolu. Beloved, today life is a grace. Donc ce qui yo mo penda otelemi onitali lobaka ke eza ka ngolu. And since you wake up in the morning and then you look at yourself, tell yourself that it is a grace. Pour ceux qui aucune logique à makambo beti ba calcul oromona ke oza incapable kuto lamuka. Because if you start really thinking about it, you'll realize that you're incapable of working out by yourself. Alléluia. Amen. Eza incapable lamuka donc lamuka na biso eza ka grâce. And so us working God, it's a grace. Amen. Amen. Dans la reconnaissance de Père Nzambe ko asali mana osungulu ko koma na mokola lelo pe na premier alelo. I'm really grateful to God that has made it possible for you and I to be here today. Soki omoni ngaso lelo c'est que gloire à Dieu. If you see me today, you're glory to God. Soki nga pe na moni yo eza ka gloire pona ye. And if I also see today, glory to God. Ba mingi bakabana lokola biso bakutana soutien. There are many who left each other and never met again. Amen. Amen. Est-ce que tu vas faire aussi quand tu as dit? We may be seated. Puis nous comptons merci et pas papa na biso. I also like to thank our Father On va saluer ngaso ngolo côté ba liboso na biso na mokola lelo who has allowed me to stand up in front of you all pour te partager oyo Nzambe atie na kati na ngai. to share what God has put inside of me. Amen. Amen. Puis nous comptons yo merci yo mtoza kati na oyo esika. And I also thank you who are here Pour so ya kakate because if you weren't here, tolinga to lobate. you wouldn't be able to speak. Soki to lobi If we're able to talk, eza po yo prier. it's because you're here. Tikete Nzambe alola apambola yo esika And ozali. so may the Lord bless you wherever you are. Tempo oyo Nzambe atie biso na après-midi ya lelo na motema mpona kopartager. What we're going to be talking about in this afternoon Eza is appelé, to call, choisi called, chosen, et établi. and established. Appelé, choisi et établi. Called, chosen, and established. C'est eloko oto linga to meka ko partager na après-midi ya lelo. It's something that we'll be talking about in this afternoon. To ko partager ngo ti esika oyo Nzambe akosunga biso po to suka na mokola lelo. We're going to share and tell the place that it is good for us to stop, To suki. and we'll stop. Mais ce qui peut Nzambe a permettre to silisa mo mokola lelo po na compte tenir temps na biso. But if God allowed us to also keep on going because of our time, To ko silisa mo. we will be able to finish it. Amen. Amen. Tempo de le dit appelé, choisi et établi. The thing that we're going to talk about that we have said, called, chosen, and established, To établir, to étudier en haut, donc, chemin ya vie, ya chrétien de nuance. it's the path of all Christians. Donc, il y a des marches où les chrétiens de nuance au fond à ça la vie. Meaning it's the way that all Christian needs to go through. Premièrement, il faut être appelé. First of all, they need to be called. Ceux qui sont appelés, Once they're called, à choisi. then they'll be chosen. Ceux qui ont choisi, Once they're chosen, né à cause de établi. then they will be established.
Amen. Amen. Mutu nyonso oyo aza kati na oyo esika oyo ayamba Kristo lokola Seigneur et Sauveur All person who have received the Lord Jesus Christ azalaka appelé. is always called. Soki aza appelé If they're called, nde akokoma choisi oyo biso tu tobengami bana na Nzambe. Biblia elobi tobotama ni na makila ni na mai. as the Bible tells us, we aren't born from blood or water, Mais eza na grâce na ye mpe na molimo na ye. but it's by His grace and His Spirit. Amen. Amen. Na mokanda ya Jean chapitre 1er le verset 12. In John 12, Bible ezoloba ke na soki obandi na 11 il était venu chez les siens on John 1:12, mais les siens ne l'ont point reçu. the Bible tells us He came to His own, but His own didn't choose Him. Ça signifie ayaki na baoyo ye mpe abengi bango Meaning He came to His own people, mais bayambaki appel na ye te alokolanga mpe na kobengo origito na appel na okoyi no koyamba. but they didn't receive Him, just like how I could call you and you can reject my call. C'est comme bango bayambaka ye te And because they didn't receive Him, mais ye azalaka na crédit na yo oyo il faut esila na minute déterminée. but because He had something that He had to give you. Wana soki nazongi na mboka na biso na Congo If I think about it back at home, ezali baprose na bacrédit moko toactivaka pendant quelques minutes posolola. there are some things that we call credit, but sikosengi minute ekomi kokoma na suka okomi kobengabenga po vide yango kaka. and that credit help us have internet. And so once that credit is almost done, we have to find a way to get more. Alléluia. Amen. Ça signifie que Jésus mpe azalaka na minute oyo bapesaka ye na appel na ye. And so Jesus also had a time for His call. Yango alobi ke ayaka na baoyo ya ye na baoyo azalaka na bamero na bango mpe abengi bango. That is why it tells us that He went to His own and He had called them. Mais baoyo ya ye barejetaki bapele to baboyaki koyamba ye. But His own, the one He called, rejected Him. Sikoyo na verset 12 alobi apesi siko pouvoir And so verse 12 tells us that He has given power na baoyo nyonso bayambi ye to all who have received Him babengama bana na Nzambe. to be called children of God. Alobi oyo bakotami na makila te me na molimo santu. He said the ones who aren't born from blood or water, but by the Spirit. Parce que tu sais que elle abengi Meaning when He called, ti sasa comme toyambi because we answered, nde aponi biso tokoma bana na Nzambe. then He chose us to be children of God. Alléluia. Amen. Elaki te mutu nyonso oyo ayamba Christ. Meaning all person who have received Christ, Premièrement, c'est comme azalaki appelé firstly the call, akoma choisi po alongwa na dimension moko boye and then they became chosen because they have left the dimension, et akoma établi and they have become established. do azwa rôle moko boye. Meaning they have taken a role. Amen. Amen. Wana nalingana na banda maleme na introduction ya thème na biso. Here I'm just trying to introduce us to La plupart na biso tokanisaka lokola kozala établi ezaka bapasteur bato bateyaka bato bamoderaka. most of us think to be established means to be a pastor, to be like preaching the gospel. Mais tikana yebisa biso ke mutu nyonso oyo azalaka quelque sorte ya mosala na elanga na Nzambe But let me tell you, whoever shares or do the work of God in any shape or form aza établi. is established. Amen. Amen. Ozala protocole Whether you're natural, c'est comme obengama bapona yo because you won't call them nde baétablir yo na poste moko. then they have given you a Ça position, signifie que ozoservir Nzambe, meaning you're serving the Lord. ozosala mosala ya Nzambe, You're doing the work of God. ezala interprète. Even an interpreter. Parce que interprétation ebanda lelo te ndenge biso tobanda ngo lelo. Because interpreting didn't start today as we know it. Nzambe abengi Moïse. When God called Moses, Moïse arépondait Nzambe nini nayebi koloba te. Moses answered to God, I do not know how to speak. Soki nake nango na langage na biso ya lelo, And if I think about it the way we think of stuff ça signifie today, que nga ose nalobaka anglais te. I could say I do not speak English. Mais yo otini nga nakende koloba na bato balobaka anglais na koloba nini bakokomprendre te. But you have called me to speak to the English speaker, That's- so they won't be able to understand. Bon wana eza réponse oyo Moïse apesaki Nzambe na nzoto eose. This is how Moses could answer God through me. Nzambe ayebisi ye nakotia pembeni na yo Aaron oyo akointerpretaka maloba na yo sekomi oyebi koloba te. And God said, I will put by your side Aaron, who will interpret the things that you said because you do not Ça know. signifie que interprétation ebandi na temps na biso te. And so interpreting didn't start with our
Et time. pendant déjà kala. It started long ago. Puis il faut la continuité ya oyo esi esalema. We'll just keep on doing the things that had already begun. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Si vous êtes président de vie, sont appelés, choisis et établis. And so when we bring our theme to be called, to be chosen, and to be established, Amen. amen. Bato rebelle, Many people, bazolinga, bato rebelle nanu balingi nanu koyamba appel ya Nzambe te. many people do not want to receive the call of God, Mais balingi mbala moko bakota na ba niveau oyo bakokoma nanu te. but they want to get to a certain level that they cannot. Amen. Amen. Car na musala to l'église ya Nzambe, Because as it's a work of the work of God, chaque étape ezalaka na condition nango. each step has its condition. Amen. Amen. Beaucoup de nous, Many of us, premièrement, bamingi bayamba pour appel. many have received the call, Mais bazosalela ngo lolenge esengeli te. but we're not using it the way it's supposed to. To bamingi bayamba kutu même pas appel. Because there are many who have answered the call. Amen. Amen. Nous tous, nous devons premièrement être appelés. We all have to be called. Avant que David Before David, comme roi, to become king, il était premièrement appelé. he was firstly called, Deuxièmement, il a choisi. then he became chosen. Amen. Amen. Joseph, avant de gouverner dans l'Égypte, Before Joseph started to govern in Egypt, il était appelé. he was called. Bon, on a qu'il va dire qu'il est rejoint dans la prison. You will see that it says, go pick him up from prison. Parce qu'il fait qu'avec maintenant appel. He was entering the call. Et là, quand il y a un appel à répondre, Once he entered to the call, il est à partir d'un niveau moussous. then he went to another level. Amen. Amen. Mais ça même pas disciple. Even disciples, Avant de faire musala, before doing the work, bazalaka appelé. they were called. Est-ce que you aussi quand il y a un appel à Christ? Have you received the call of Na vie na yo. in your life? Jésus à la porte na yo. Azo wana mukanda Apocalypse. In Revelation, Jésus à la porte, je frappe. Jesus is saying, I am at the door and knocking. Ceux qui boyoki ngai. If you hear me, Ça signifie que ceux qui boyoki appel na ngai. if you hear the call, La plupart de nous toyoka appel mais to boya koyambango. many of us have heard the call but refuse to Olingi answer. Christ aya kolia na mesa na yo mais oboyi koyamba appel na ye. You want Christ to come at your table, but you're not answering his call. Olingi Christ akota makambo ya vie na yo mais abengi yo oboyi koyamba. You want Christ to be involved in your life, but when he calls you, you refuse to answer. Olingi Christ akota solution na oyo compliqué vie na yo mais appel na ye oboyi koyamba. You want God to give you solution to your problems, but when he calls, you refuse to answer. Alléluia. Amen. Omoni ke prière na biso ebana 14h yo okomi 14h mais ozongi tu na pongi. Kutu réveille pété la mousse yo mais oboyi koyamba appel ya Christ. You know that a prayer starts at 2, but you went back to sleep and your alarm rang and you refuse to answer the call of God. Yo moko vanda ndako na olobi ke tenga na bana osambela 3 fois par jour. And maybe you're at home and you're thinking, maybe I'll start praying 3 times a day. Munatina diote. Nobody Mais has. horaire yango yo moko otia ekomi mpo osala ngo lolenge esengeli mais ozoboya yango. But the schedule that you have placed for yourself, when it comes to doing it, you refuse to do it. La plupart de nous, quand il s'agit de la peur de Christ, nous sommes toujours occupés. Most of us are always busy when it comes to the call of Christ. David azalaka na forêt. David was in the forest. Asala musala. He was working. Oyekokelaka famille na bango. That was helping his family. Mais elle a mis appel. But when he entered the Il a call, premièrement tout laissé. he firstly left Il a everything. tout abandonné He abandoned everything pour répondre à l'appel de Jésus. to answer to the call of Jesus. Mais la plupart de nous, même l'appel est là. Parce que toquer la porte, Jésus dit, je suis à la porte, je toque. But most of us, even to enter the knock that Jesus is knocking, Premièrement, il faut yoka. Oya ko yoka. firstly you need to hear. Once you hear it, Afungoli ngai. then you will open it. Nakokota. And then he Mpe will nakolia mesa moko na ye. and he will eat at the same table. Bien-aimé, avant d'inviter Jésus à aller na mesa na yo, Beloved, before inviting Jesus to eat at your il faut table, que yamba appel na ye. you need to enter his call. Avant d'inviter Jésus akota na ndako na yo, Before inviting Jesus to come to your house, faut oyamba appel na ye. you need to enter his Muta call. mukuse era yoki ke Jésus azoleka, kasi. The short person who heard that Jesus was
coming, amati na nzete. he went on the tree. Oh Jésus, Jasé akenaki na curiosité. But he was just simply curious. Akenaki te ke akebenga Christ akenanga kuna ye. He didn't come there thinking they was going to call Jesus to come at his Mais house. Christ amoni ye, But when Christ saw him, ayebise yaka. he told him, come down. Jasé ayoki appel à Christ. And when he heard the call of Il Jesus, était aussi capable comme toi de dire mais moi je suis occupé, moi je suis pas venu ici pour yober ana ipana. he wasn't so capable like you and I to say, well, I'm busy. La Bible dit que Jasé avait tout abandonné à quelle place Christ a benga The ye. Bible tells us that he left everything and went to where Jesus called him. C'est que Jésus fait de nous pour yamana appel na ye. Jesus first wanted us to enter his call. Yamana appel à Christ. Enter the call of Christ. Tout ce que tu veux, Everything else that you want et ça. will be met. Dieu ne saute jamais les étapes de la vie. God do not miss steps of life. Nzambe asotaka jamais ba étape ya vie. He will not miss any step of life. Amen. Amen. Et pour le bagage, c'est Dieu qui appelle premièrement. When we say that it's God that calls first, Nous sommes là pour recevoir les appels de Dieu. we are here to receive the call of Christ. Ce qui est en calé à Jean chapitre 6, le verset 65. If you read John 6:66, Là, c'est Jésus qui dit. there's Jesus speaking. Et il ajouta, And he added, c'est pourquoi je vous ai dit que nul ne peut venir à moi si cela ne lui a été donné par le Père. that is why I have told you, no one can come through me if it was not called by the Father. Mutu moko te akoloba ke ngana epa ya Kristo ki nano Nzambe abengi ete. Nobody can say that they were in Christ before God calling them. Quel est l'appel que tu as reçu? What is the call that you have received? Mais pour recevoir, après de recevoir l'appel, After receiving the call, il y a des conditions à faire. there are conditions that needs to be met. Après de reçu l'appel à Christ, After receiving the call of il y a Christ, des choses à faire. there are things that needs to be done. Alléluia. Amen. Nzambe azobenga Abraham. God is calling Abraham, Oh, est Nzambe azobenga Abraham? and when he was calling Dans him, mon cas, Genèse chapitre 12, le verset 1er. in Genesis 1, Bible dit, oui, l'Éternel dit à Abraham. Genèse chapitre 12, le verset 1er. Genesis 12:1, L'Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de ta patrie et de la maison de ton père. the Lord said to Abraham, go from your country, from your people, and from your father's household Va dans le pays que je te montrerai. to the land I will show you. Oh, car l'appel de Dieu a des conditions. Because the call of God has conditions. Première des conditions, il faut quitter. The first condition is to leave. Première des conditions, il faut faire le premier pas. You need to make this first step. Car le premier pas après avoir reçu l'appel de Dieu, c'est quitter. Because after receiving the call of Christ, the first step is to leave. Le premier pas après avoir reçu l'appel de Jésus, c'est d'abandonner. The first step after receiving the call of Jesus La is to plupart de abandon. nous, on a reçu les appels, mais on n'a jamais quitté là où nous étions. Most of us have received the call but have never left where we are. Oh, tu dis que je suis chrétien. And people will say, I'm Christian, Mais ma camarade, nous avons comme activité de notre ticate. but all the things you're doing L'oukuda unreflected. dans notre ticate. The lie haven't stopped. Toutes les choses que tu faisais avant d'être chrétien, maintenant que tu es chrétien, tu es dans l'église, tu les fais toujours. Everything that you were doing before you became Christian, you call yourself while still doing all those things. Je sais qu'après la prédication d'aujourd'hui, tu vas aussi continuer à le faire. And I also know after today's message, you will keep on doing it. Bien, laisse-moi te dire. Beloved, let me Tout tell ce you, que tu fais ne t'amènera nulle part et tu ne verras jamais le Seigneur si tu ne quittes pas le premier étape. everything that you will do will lead you to nowhere if you do not make the first step, and you will never see Christ. Si tu ne fais pas le premier pas après avoir reçu l'appel de Dieu, ça serait que nous sommes à la quatrième aussi, car c'est en vain. Know it, if you do not make the first step after receiving the call of Christ, everything you're doing is in vain. Nous avons appelé Abraham. God called Abraham. Oh, mais quand vous avez dit à Abraham qu'il faut dire qu'à tout. What surprised me is that he said you need to leave everything. Il faut dire qu'à tout. You need to leave everything. Oh là là, ok, les places sont à zone mayo. And go to the land I will show you. La quantité que ça va m'accamer mon papa. And so I just told myself maybe it's just Nous avons dit que c'est avant pas mater. and God told me, no, it's
y a aussi d'autres gens qui étaient appelés et qui ont quitté. There are many people who were called and left. Pour te dire que toi aussi, si vraiment tu as reçu l'appel de Dieu comme Dieu là, tu dois quitter l'ancienne vie. And to also tell you, if you have truly received the call of God, you need to leave. Alléluia. Amen. Alléluia. Nous avons abîmé Moïse. When God showed himself to Moses, Moïse a parlé pour atteindre Nzambé. Moses turned to God. Après Nzambé a émis sur Moïse pour quitter Akene et Sika Otika. And God told him, you need to leave and go to the place of Ça signifie que quand Dieu t'appelle, Meaning when God calls il you, y a une mission qui t'attend. there's a mission waiting for you. Mais pour accomplir la mission, But to accomplish the mission, il faut d'abord faire le premier pas de quitter là où tu étais. you need to do the first step that is leading where you are at. Oh, donc si on a mis appel à Nzambé, Meaning if you receive the call of et à God, nous ça là, au fond d'abord après ça yo. there's a word that God is going Mais to give you. premièrement, il faut abandonner ancienne vie. But firstly, you need to abandon your old Dieu life. est-ce que tel que tu es là, tu as vraiment abandonné ton ancienne vie? Beloved, have you truly abandoned your old life? Est-ce que vie à Kala avant comme chrétien aussi au tika yango? Have you left your life before coming to Christ? Est-ce que tu au tika yango? Have you left it? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Jésus est rentré dans la pierre. When Jesus met Peter and his brother, Nana kanti que était ça comme Ancien Testament. I told myself maybe these are things just for Ils sont dans le temps de la grâce. when the time of grace. Grâce, tout ça n'a rien à voir avec nous. So all those things have nothing to do with C'était la God. chose d'Abraham et son Dieu. There was a thing between Abraham and Et his Moïse God, aussi avec son Dieu. and Moses and his Pas God. moi aussi. Not me. Mais Jésus me dit que n'est dans le Nouveau Testament. But Jesus told me go to the New Dans mon Testament. canal Matthieu chapitre 4, le verset 19. In Matthew 4:18, Bible ça va the Bible says, Jésus a montré Pierre dans le courant parce que péché. when Jesus saw Peter and his brother preaching, Dieu va dire ça va monter. listen to what he Il leur said. dit, He has told them, suivez-moi follow me, et je vous ferai pécheur d'hommes. and I will make you Ça fish signifie of que men. Jésus a dit, maman, ancienne fille, à péché au sala. Meaning Christ is telling them, leave the fish N'a même pas dit non à une nouvelle vie. and let me bring you to the new N'a pas life. dit non une nouvelle vie. Let me give you a new Bien life. aimé, avant de recevoir une nouvelle vie, Beloved, before you receive the new il life, faut qu'on dise ancienne vie. you need to leave your old life. Avant encore étape pour d'entamer à comme Misayo, Before reaching the step that tu we're dois about to abandonner reach, tout ce qui était ancien. you have to abandon everything that is old. Bien abandonner tout ce qu'il faisait Peter left whatever he was pour doing aller à Christ. to follow Christ. A dit qu'il nous a abandonné ça là He left everything he was pour doing attendre à Christ. to walk with Christ. Est-ce que you, And you, comme un chrétien, as a Christian, ici à Oza, wherever you are, tu es vraiment converti? are you really converted? You vraiment comme chrétien, You truly, as a Christian, ici à Oza, wherever you are, est-ce qu'on quitte tout? have you really abandoned everything? Car l'appel au salut, c'est premièrement quitter, c'est l'invitation à quitter. Because the call that you have received is an invitation to leave. Appel à Nzambe est une invitation pour tout le monde, ici à Oza. The call of God is an invitation to leave where we're at. Appel à Nzambe est une invitation pour être dans la vie, c'est pour quitter, pour abandonner, autopanatique au sala. The call of Jesus is the invitation to leave whatever we were doing. Alléluia. Amen. Est-ce que puis sont vraiment abandonnés? Have you really abandoned? C'est ça notre problème. That is a problem. Est-ce que puis sont peut-être au tika? Have you really left? Est-ce que puis sont pas au tika pour qu'il y a une nouvelle équipe au Christ à ce pays à Bissau? Have we truly left to receive the new life that Christ has for us? On a la manière sur chrétienne, mais je ne vois pas le changement. You're constantly crying, despite me a Christian, I don't see any change. Est-ce que tu verras le changement, toi qui as deux vies, l'ancienne et la nouvelle? Will you see change if you keep on living your old On life? il n'y a pas d'avancement. Just crying, there's no progress. Comment est-ce que tu vas avancer sans que on a toujours place beaucoup? How will there be progress if you stay in the same place? Car quelqu'un qui veut avancer doit faire un déplacement. Because the person who wants to move forward needs to move. Et il y a un déplacement de l'engeni pour avancer. If you have to move it, how are you going to move forward? Et on répond d'un appel à Nzambe avec intégrité
avec justice de Dieu. Le lendemain, ils avaient à intervenir dans le scénario. If you haven't received the call without being justice, how are you going to move forward? Tu veux l'intervention de Dieu dans ta vie. You want God to work in your life. Mais Nzambe a là-haut quelque part. But God is waiting for you to get Ta something. bénédiction est en place au château. Your blessing is where you're Au at. temps où on a appris, bénédiction est de là dans le monde, où ils ont des rayons You're liboso. like Abraham, your blessing is at the country that is forward. C'est qu'il te faut, il faut quitter le pays que tu es. You need to leave the country you're at. Il faut abandonner la terre que tu as. You need to leave the land that you have. Il faut abandonner la vie que tu as. You need to leave the life that you have. Enfin, tu verras une nouvelle vie. So you see a new life. Il n'y aura pas la guérison si tu ne changes pas de vie. There will be no healing if you do not change your way of Il n'y living. aura pas la guérison si tu n'abandonnes pas l'ancienne vie. There will be no healing if you do not abandon your old Il n'y life. aura pas l'élévation si tu ne te laisses pas être élevé. There will be no elevation if you do not let yourself. Omikangi basira na tendeli ba kotombo na yo. You're tying yourself down. How come you will be raised down? Osi même les banga omikangi ndengeli ba kotombo na yo. You're carrying a rock. How are you going to be? Abandonne l'ancienne vie. Abandon your old life. Quand tu as reçu l'appel de Dieu, il faut abandonner. When you have received the call of God, you need to abandon your life. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que quelqu'un est là? Is there somebody here? Est-ce que vous avez besoin de Is there somebody understanding me? Alléluia. Amen. Appel ya Nzambe c'est une condition d'amour. The call of God has its condition. Condition d'amour il faut qu'on fasse le déplacement. Its first condition, you need to move. C'est là le col à pierre, c'est là quand on va y bisayo. Be like Peter and do whatever you're told to do. C'est là le col à Abraham, que l'angleterre était moka oyo a nyoso kitoko na okende nini. Be like Abraham. Do not follow that. There are not many beautiful things in this country. Langa ko bana bisayo. Follow what you are told to follow. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. L'appel de Nzambe est un appel personnel. The call of Christ is a personal call. Même les dotés awa. Even as we're preaching here, Mutu na mutu arrête de voir le lenge na ye. each of us is receiving this however. Doté ana foule mais doté a batu non so ça signifie que mutu na mutu na li to a comprendre l'appel de Nzambe. We're preaching this to everybody, but each of us is understanding it in their own way. Bible est dans le Nzambe a Jésus a terminé. Atali likolo. Amoni sachet. The Bible tells us that Jesus stood there Abengi alobi kita. and saw the little man on the tree and told him to come down. Bien aimé. L'appel au salut, c'est l'affaire personnelle. Beloved, the call to salvation is your personal call. C'est ton affaire avec Dieu. It's only a business between you Quand and tu as God. quantité, Do not look left or ton right, élévation ne dépend que de toi. because your elevation only Ni depends de ta on mère, you. It doesn't depend ni on your de mother, ton père. nor of your Il father. s'agit de toi et de ta vie. It's only about you and your life. Avant, on peut Nzambe entre yé na Nzambe. And so between Abraham, it was only between him Nzambe and God. azobenga Abraham, yé ne Abraham. God called Abraham. Nzambe asa alerte na Abraham. He was making a covenant with Abraham. Bien aimé, la consacration c'est une affaire personnelle entre toi et Dieu. Beloved, your salvation is a business between you and God. Koloba teke te na dana no frère José na no andima après nga pe na ndima. Do not say no, I wait for this brother or sister to receive God and then I'll receive God. Car l'appel c'est une grâce particulière. Because it's a particular grace. Cela est personnel entre toi et ton Dieu. That is personal between you and your Il y God. a la façon na yo entre yo na Nzambe. It is your own way between you and your Esika God. oyo Nzambe akutanaka na Abraham eza esika akutanaka na Moïse te. The place where God met Abraham wasn't the same place that he met with Moses. Lolenge oyo Nzambe atombolaka Moïse eza ndenge moko te atombolaka Joseph. The way God elevated Moses wasn't the same way he elevated Joseph. Oh, ça signifie que chacun de nous, comme il a reçu l'appel, il a aussi sa part de promesse. That tells us because we all have received a call, we all have a part of promise. Ton appel a ses propres sacrifices différents aux miens. Your call has its own sacrifices different from mine. Bien aimé, toi n'attends pas une autre personne avant de donner ta vie en Jésus. Beloved, do not wait for somebody before giving your life to Il Christ. s'agit de toi et ton Dieu. It's about you and your God. Il s'agit de toi et ton Dieu. It's about you and C'est your ton God. affaire personnelle.
Alléluia. Amen. Jésus a quel endroit pour chasser? Jesus went to the house of Jassier. Bafandi. They were eating, Mwanaka mfina pembeni. Donc fufu mwanaka mfina. and they were there eating. Bana odame. While they're eating, Mwana mwasi moko aye. a woman comes in. Ye a comprendre que affaire ya Jassé est affaire nangate. She understood their business wasn't hers. Jassé tout quand dit molu après ça Jésus parti et dans molu nangate. And she understood that because they had the grace to share. Ngapona kene na façon na ngapona kota na grâce ya Jésus. I need to go in my own way to receive my grace from Jesus. Bien aimé rencontre na yo na Nzambe et ndenge moko te o ya ngana Nzambe. Beloved, your encounter with Jesus isn't the same as Ce qui Jésus appelle yo lelo répondre ye lelo. Et là si que lenga bengi yo lenga bengi la kingai. God. Beloved, if Jesus has called you today, enter him today. But it doesn't mean Oh. that the way he has called you is the same way he has called you. Jassé Jésus appelle ye yaka. Jassé was somebody God, Jesus called him. Mais moi na moi ça le dit que na zabe yo be na yaka ngani ngo moko na koya. But that woman was like, what he didn't call me, but I'll come on my own. Pour moi na c'est une opportunité oyo. For me to seize this On a opportunity dit qu'ancien fille na ngai. to live my old life, Nga moko na koya. I will come back. Bien aimé. Beloved, Laisse-moi te dire, comme tu as reçu la grâce aujourd'hui, because you have received fais-le the aujourd'hui. do it today. Comme Jésus t'a appelé aujourd'hui, Because God has called you accepte-le today. aujourd'hui. Accept him today. N'attends pas demain. Demain ne sera plus toi. Tomorrow will not L'homme be est au talent de souper. Tomorrow will not Oya be koya kana mai. the one Et c'est la grâce na ye. was the only Yo Jésus est riche ba ye moko. Jesus has Et come t'appelle grâce na yo. and it's your Yo own konse grace. na teke ndenge ona koya kinga bifuna koya And kata. so do not wait because you're the one who has fallen. I'm also waiting to fall. Alléluia. Amen. Yo konse na te. Do not wait. C'est ton affaire avec Dieu. It's your business with God. C'est l'affaire personnelle de toi avec Dieu. It's your personal business with God. L'appel de Dieu demande l'obéissance. The call of God also requires obedience. L'obéissance. Obedience. Car quand Jésus appelle, Because when Jesus calls, il met des lois, he brings in laws. il dit des choses. He says things. Mais il attend à toi d'obéir. But he's waiting for you to obey. Ah, vous comprenez I don't think you understand. Laisse-moi te dire, Let me tell you. Nzambe est appelé Abraham. When God called Abraham, Et Nzambe a fait Abraham qui n'a pas eu. it was also his own way of saying, I've chosen you. Et c'est lui. And that's it. Mais c'est comme Dieu ne fonctionne pas comme ça. But because God do not work this way, Comme l'appel de Dieu a des choses à accomplir. but because the call of God has things to accomplish, Oh, Dieu dira à Abraham, God said to Abraham, quittez le pays de ton père. leave the country of your Parce que father. ce que Dieu attend maintenant à Abraham pour comprendre qu'Abraham a reçu son appel. So God is not waiting for Abraham to understand that he has received his C'est call. l'obéissance d'Abraham. It's the obedience of Comme Abraham. Abraham a écouté ce que Dieu a dit. Because Abraham understood Maintenant, c'est son tour d'obéir. it's not his turn to Dans obey. l'appel de Dieu, chacun de nous a sa part. In the call of God, all of us has it. Bien aimé, même si tu as reçu la grâce, Even if we have received tu as aussi ta part de garder cette grâce-là. it is your part to Comme do tu l'as that. reçu gratuitement, Because you have le côté received qu'il it. a promoté, il ne faut protéger That's l'eau. why you need to protect it. On Dieu dira à Abraham de quitter. God told Abraham to leave. Maintenant, toi, Abraham, And you, Abraham, tu dois quitter. you need to Tu leave. dois obéir. You need to obey. Cet après-midi aussi, And in this Dieu nous attend à l'obéissance à sa parole. God is waiting Oui, for tu us. écoutes la parole chaque dimanche. Yes, you Est-ce listen que tu to what obéis à ce que tu you entends? obey the things that you hear. Alléluia. Amen. Chaque dimanche, on prêche. Every Sunday we Dans preach. la bataille, And through those la messages, télévision bataille. and in TV, Ah, on peut bataille. and here, Mais qu'est-ce que toi tu fais? but what do you Est-ce do? que tu obéis? Do you Après obey? d'écouter, il faut obéir. You follow Comme on after dit you quitter, need to obey. comme on dit quitter, As you are said to leave, toi Abraham, you tu Abraham dois quitter. need to leave. Comme on dit quitter, When we said to toi leave, Pierre, you tu Peter dois quitter. to leave. Aujourd'hui c'est toi. Today Ce it's n'est you. plus Abraham. It's no longer Ce n'est Abraham. plus Pierre. It's no longer C'est Peter. moi et toi. It's you and I. Jésus nous appelle. Jesus is de calling quitter. us to leave. Oh, Jésus nous appelle. Jesus is calling us D'abandonner l'ancienne to vie. abandon our own Jésus nous lives. appelle. Jesus is calling us D'abandonner ce qu'on faisait to avant. abandon the things that we C'est want to notre do. tour. It is our turn. Alléluia. Amen. C'est moi et toi It's aujourd'hui. you and I today. Nous devons abandonner We l'ancienne need to vie. abandon our own C'est moi et toi lives. aujourd'hui. It's you and
Maintenant c'est toi but now it's d'ouvrir you la porte. to open the Tu as reçu door. Jésus. You have received Maintenant c'est Jesus, ton tour but today it's your turn d'ouvrir, to de open faire le déplacement. and to move. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. L'appel de Dieu The call of God demande du sacrifice. requires sacrifice. Oh, alléluia. Amen. L'appel de Dieu The call of God demande du sacrifice. requires sacrifice. Demande du sacrifice. It requires L'appel de sacrifice. Dieu The call of demande God du sacrifice. requires Qu'est-ce que tu as sacrifice. sacrifié What have you après avoir reçu sacrificed? l'appel de Dieu? After receiving the Oui, call tu es of God. chrétienne. Yes, you're Mais Christian. réponds-toi de toi-même dans ton cœur. But ask yourself, Après avoir écouté la parole de Dieu, after listening to the qu'est-ce que tu as word, sacrifié? what have you Après avoir sacrificed? écouté la parole de Dieu, After listening to the qu'est-ce que tu as word, sacrifié? what have you Oui, quand on sacrificed? dit d'abandonner, Because when we talk ce sont about des sacrifices. and Oh, Abraham, sacrifice, and on Abraham a fini bien. had his good Mais life, j'ai dit à l'homme, but Jesus aïe, bisaïe, abandonner tu vois. leave that life. Abandonner pays na yo. Leave your Ça country, signifie sacrifier pays na yo. sacrifice your Ok, country, les gars, l'homme, yo. and go around Sacrifier living. notre yo ya kala. Leave whatever you Bien-aimé. have, beloved. La vie que tu menais, The life that you j'étais une were bonne fille. was a good Oui, je life. ne sais pas comment ça a été. Yes, I do not Mais know je how dis it was. maintenant, But il Jesus faut les sacrifier. is telling us to Car il a sacrifice. donné à l'Ibunga. For it's leading us Il faut les sacrifier. we need to sacrifice C'est ce que it. Jésus nous demande. What Jesus is asking De us sacrifier l'ancienne is vie. to sacrifice your old life. Tu as reçu la paix de Dieu. You have received the call of God. Qu'est-ce que tu as sacrifié? What have you sacrificed? Tu as reçu la paix de Dieu. You have received the call of God. Qu'est-ce que tu as sacrifié? What have you Il sacrificed? t'attend à sacrifier. Jesus is waiting for us to Il t'attend à sacrifice. sacrifier l'ancienne. He's waiting for you to sacrifice your old life. Jésus a donc sacrifié ancien osé. Jesus is waiting for you to sacrifice your Osa old osé à life tika. to receive your new year. Vous savez combien il lobby? Because the Bible tells us Bah, il y a d'autres bayamba Yesu. each one who has received Bah, comme une Jesus nouvelle créature. has become new creatures. Oh, et si on a été And it doesn't stop à there. continuer, les choses anciennes nous sont passées. And said the old things are in the past. La vie ancienne nous sont passées. The old life is in the past. L'ambiance ancienne nous sont passées. The old atmosphere. Ce que tu faisais avant d'être une nouvelle créature, What you were doing before becoming Toi, a new passé. creature, a new creature needs to leave. toi comme chrétien, You as a tu Christian as reçu Christ. have received Christ. Qu'est-ce que tu as sacrifié? What have you sacrificed? Qu'est-ce que tu as sacrifié? What have you Est-ce que sacrificed? tu as sacrifié l'ancienne vie? Have you sacrificed your old Est-ce que life? tu as sacrifié l'ancienne osée? Have you sacrificed your old you? Est-ce que tu as sacrifié l'ancienne ambiance que tu menais? Have you sacrificed the old life that you were Ou living? bien au combien quelque Or part? are you hiding it somewhere? Au lobby que bon, il y a un entre-temps dans le bain dans le nano. And you told yourself, well, sometimes I'll just like bring it back Après la chiqui. and then I'll leave it. Mais ce n'est pas ça. But it's not how it is. L'appel au salut The call to salvation demande des sacrifices. requires sacrifice. Tu dois sacrifier. You have to sacrifice. Tu dois You sacrifier. have to sacrifice. Abraham a sacrifié un peuple mobile. Abraham has sacrificed his entire country. Et si on a été And it doesn't stop there. à sacrifier ma pelée naïe. He sacrificed his land. Et si on a And été it didn't stop à there. sacrifier même papa He naïe sacrificed his own pour parents aller à la Christ. to follow Christ. Toi maintenant tu as reçu le Seigneur. And you have received the Lord. Qu'est-ce que tu as sacrifié pour lui? What have you sacrificed for him? Pierre a tout dit Jésus. Peter asked Nous Jesus, avons tout abandonné we have abandoned pour te everything suivre. to Oh, follow. Alina Lobanini, And he was nous saying, avons tout sacrifié we have pour sacrificed être avec everything toi. to be with Oh, you. Alina Lobanini, nous avons tout oublié pour te suivre. Oh, Alina Lobanini, nous avons tout laissé tomber pour te suivre. Qu'est-ce que toi comme chrétien, tu as laissé tomber? Qu'est-ce que toi comme chrétien, tu as abandonné? Oui, reviens à un chrétien. Yes, you're called Christian. Qu'est-ce que tu as abandonné pour Christ? What have you abandoned Tellement for qu'on Christ? est sur qui a pour la Please maison. stand up where you are. Tellement Please let us stand up. qu'est-ce que tu as abandonné pour Christ? What have you abandoned for Christ? Tellement la personne est appelée, Our theme is to be called, choisie chosen, et établie. and established. L'autre le médical appelé. And today we only call about being Toi que called. Jésus a appelé, You, the person Jesus has qu'est-ce que called. tu as abandonné pour lui? What have you abandoned for him? Toi que Jésus a appelé, You, Jesus, who has qu'est-ce que tu as called. sacrifié pour lui? Beloved, what have you Toi que sacrificed? Jésus a appelé, You, the person Jesus il est là au called.
Today you just keep Qu'est-ce que searching. tu as abandonné pour What Christ? have you abandoned for Toi que God? Jésus a appelé. You who God has Qu'est-ce que tu as called. oublié? What have you forgotten? Oh Jésus. On commence par le meilleur que oh ils avaient pété. On commence à looker là, on va verset biblique pour justifier. When people tell you you're wrong about something, you start looking for Bible verses to defend yourself. Qu'est-ce que tu as sacrifié pour Christ? What have you sacrificed for Il est Christ? maintenant l'heure de otalamochema na yo. Beloved, it is now time for you to look at your Il est heart. maintenant temps on revoit quand tu na yo. It is now time to look at yourself. Otala et tu appelles on resira on sale là on a na le lenge esengeli ou pas. And ask yourself, am I really using this God the way I'm supposed to use it? Est-ce que on appelle on resira le lenge faut on tambola ou pas? Are you walking the way you were supposed to walk? Je me appelle na sala na liboso na yo. So Heavenly Father, that you're here in front of Him. Le moment où yebi on sala. You know the things that you do. Soko ko senga pardon ba ke père na sala na appel on le lenge esengeli te bana ko sena. If you need to ask for forgiveness, saying that you're not using His call as you were supposed to. Soki moko kosenga makasi makasi ke père pesanga makasi mpona sala o lenge esengeli na tambola bana kosenga makasi ba tata. Ask for that forgiveness, and if you also need to ask for strength to be able to walk the way you're supposed to, ask for it. Prions dans le nom de Jésus-Christ. Let us pray in the name of Jesus. Oh Dieu, le bon Dieu, Père. Tu es le bon Dieu, Jésus. Tu es le bon Dieu, Adonai. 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 Toi qui es le Dieu.
pas. I'm not sure why you weren't praying. Durant la prédication, While the message was les given, prédicateurs ne cessaient de poser la question, the preacher was asking, qu'est-ce que tu as laissé? what have you left? Qu'est-ce que tu as laissé? What have you left? What have you surrendered? What have you surrendered? Ok, While still c'est bon. standing, Les prédicateurs disaient, qu'est-ce que nous avons laissé? he asked, what have you surrendered? Qu'est-ce que nous avons laissé en arrière? What have you left in the past? Bien-aimé en Jésus, Beloved in Christ, on ne gagne pas si tu n'as pas perdu. we cannot gain if you have not Je surrendered. crois dans Matthieu 9, 17, I believe in Matthew 9, la 17. Bible dit, on ne met pas de nouveaux vins dans un vieil outre. The Bible tells us you cannot put new wine in an old bottle. C'est-à-dire que Dieu doit nous changer d'abord Meaning God needs to change you avant de donner l'onction nouvelle. before giving you the new anointing. Est-ce que tu as abandonné quelque chose? Have you left something? J'aimerais que quelqu'un puisse prier. I'd like somebody to On ne pray. va pas beaucoup prier, un seul sujet. We're not going to pray a lot. There will Mais just avant be qu'on one puisse topic. prier, But before we pray, zonga na kati na yo, look at yourself. kota na motema na yo, Look deep inside your heart. kilo nini ozotambola nango. What burden are you walking Eloko nini around? etondi kati na yo. What is filling your heart? Makanisi nini etonda motema na yo. What thought is in your heart? Mokumba nini okumbaka. What burden are you walking? Ntango oyaki na Yesu, When you came with Christ, makambo oyaki nango, the things that you have oyo ozokoka kobwaka te. that you are unable to. Voici l'occasion maintenant. And it's now your time. Je vais prier I'm going to pray avec quelqu'un. for somebody. Si tu es ici, If you are here, il veut dire que quand vous écoutez la parole de Dieu, the Bible tells us when you hear the word of n'endurcissez God, pas vos cœurs. do not harden your heart. Tu as quelque chose You have something, comme un fardeau a burden que tu n'arrives pas à jeter. that you are unable to Tu vas t'approcher, on va surrender. prier avec toi. Stand up here, we're going to Tu n'arrives pray. pas à abandonner ton ancienne vie. You are unable to leave your old Il n'y a pas life. la différence entre toi du monde et toi en Jésus. There's no difference between you in the world and you in Jesus. Il n'y a pas la différence entre toi d'avant et toi de présent. There's no difference between J'aimerais you prier and avec the toi. past. I'd like to pray with Cette you. parole est pour nous. This word is for us. Et si tu veux prier avec moi, tu vas t'approcher rapidement. And if you want to pray with me, please come forward. Et j'ai béni le Seigneur pour ce message. I bless the Lord for this message. J'aimerais dire à quelqu'un, I'd like to say to si someone, tu n'as pas laissé quelque chose, if you have not lived tu ne something, gagneras pas quelque you will chose. not gain anything. Alors si tu veux gagner And so if you want to ce gain que Dieu a something, prévu pour toi, what God has il est temps que tu décides it is time for you to d'abandonner decide to surrender ce qui te remplit. the things that are filling Dieu you doit up. te vider d'abord. God has to empty you out first Et avant de te remplir. before filling you up. Et si ton outre est vieille, And if your bottle is il va le old, casser. it's going Il to te donne break une it, nouvelle outre, un nouveau outre. and it's going to give you a new bottle. Mais c'est à toi de décider. But it's on you to decide. J'aimerais prier avec toi. I like to pray with you. Si tout va bien, gloire à Dieu. If everything is going well, Mais si tu glory sens to que c'est God. ton jour, But if you feel like it's your approche, day, on va prier. come forward, we're going to pray. Comme on a chanté, As you have je said, m'abandonne à toi. I'm abandoning you. Bah, Seigneur, je m'abandonne à toi. Say, Lord, I'm abandoning myself. Je te donne une minute de t'approcher si tu es touché par cette parole. I'm going to give you another minute to come forward. Et si tu vois que ça va, tout est bon, tu peux quand même te lever là où tu es. Si tu n'as pas honte, lève-toi là où tu es. Please stand up wherever you're at. Je sens qu'il y a des gens qui ont besoin de la prière. I feel the people who Peut-être need que tu prayer. regardes la montre, And maybe you're looking at yourself and ou looking bien at time. tu as peur, tu as la honte. Or maybe you're afraid or ashamed. Mais mets quand même ta main sur ta poitrine, But still put your parce qu'on hands court derrière le on temps. your chest because we're running after time. on court derrière le temps. We're running after time. Merci bien-aimé, que Dieu vous bénisse. Thank you, beloved. May God bless you. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord bless you. Dieu n'envoie pas sa parole pour rien. God did not send His word in vain. Lorsqu'il envoie sa parole, c'est pour toucher quelqu'un. When He sent His word is to Je touch vais prier someone. avec toi, bien-aimé. I'll pray with Tu you. tiens beloved. ton cœur avec ta main, avec la main gauche. Put your Et hands in donne-moi your heart. cette main. Tu vas prier, tu vas dire Seigneur Jésus-Christ, You're going to pray, say,
Lord Jesus Je viens Christ, devant toi. I come in front of you. Après cette parole, After this word, j'ai compris I understood qu'il y a bien des choses that there are many que je things devais abandonner that I needed to abandon depuis longtemps. since a long time ago. Mais j'ai continué quand même But I keep on going à still porter cela. to carrying it. Et ça devient de plus en plus lourd, And it's becoming au heavier point que je ne peux plus continuer. to the point I cannot move Ce sont forward. des choses qui me remplissent There are things that are filling me et qui up. ne laissent pas d'espace à la gloire de And do Dieu, not leave place for the glory qui ne of permet God. pas à ton onction de remplir ma That vie. do not allow for your known Seigneur Jésus, que ce soit dans mes pensées, que ce soit dans mon attitude, in my que attitude, ce soit dans mon caractère, in my character, que ce soit dans les décisions que j'ai prises dans le passé, whether it's in the decision that que ce soit dans des erreurs que j'ai commises dans le passé, the mistakes that I have committed in the que ce past, soit, Seigneur, mon Dieu, dans ma têtudesse. even if it's Aujourd'hui, today, je ne vais pas endurcir mon cœur. I will not harden Je my viens heart. devant toi, I Seigneur. come in front of Je you bloque ta grâce and ask dans for ma vie, Seigneur. for grace. Pardonne-moi. Forgive me. Pardonne mon incrédulité. Forgive my Pardonne ma têtudesse, Seigneur forgive my Jésus. stubbornness, Lord. Pardonne mon insoumission, Père éternel. Me not being- Je demande l'aide. I'm asking Je for crie help. à l'aide, Seigneur Jésus. I'm asking for Et help. aujourd'hui, And je today, dépose I'm au bas de ta croix in front of tous you. ces fardeaux All of this pesants. heavy. Aide-moi Help me à voyager léger. to move. to Aide-moi, travel Seigneur light. Jésus, Help me, Jesus, à être léger. to be light. Seigneur, si mon outre est trop vieux, Lord, if my bottle is too old, donne-moi une nouvelle. please give me a new one. Seigneur, si le vin en moi n'a pas d'importance, Lord, if the one in me has donne-moi un vin nouveau. give me a new wine. Remplis-moi, Seigneur Jésus, Fill me up, Jesus Christ. d'une nouvelle volonté A new de will. te servir. And give me a new willing to serve Seigneur, you. je me décharge de toi, toi. Beloved, I'm unburdening Je me myself. décharge sur toi I'm leaving all my burdens de to toute you. amertume, All bitterness, de tout le mal, all evil, de tout fardeau. all burden. Cher Saint-Esprit, Dear Holy Spirit, prends-moi take me et fais de moi ce que tu veux. and make me of whatever you want. Remplis-moi Fill me up de la sagesse, with wisdom, de l'intelligence, intelligence, de l'onction, anointing, de la paix. peace. Apprends-moi Teach me à prendre de bonnes décisions dans ma vie. to take good decisions in my life. Que je ne rentre plus May I not go back là où j'étais. where I was. Que je ne mange plus May I not eat ce que j'ai vomi. what I vomited. Protège-moi, Seigneur. Protect me, Lord. Protège mes pensées, Seigneur. Protect my thought, Lord. Protège mon cœur Protect my heart et protège ma vie. and protect my life. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Au nom de In Jésus-Christ. the name of Jesus. Père éternel, voici ton serviteur, il n'a pas eu honte. Il s'est présenté devant toi, pas devant moi. Moi, je ne sers que du canal pour déclarer sur lui. Parce qu'il n'a pas eu honte. Parce qu'il s'est approché. Parce qu'il a compris que cette parole était pour lui. Je prie au nom de Jésus. Que la gloire de Dieu, que la puissance de Dieu, que l'onction du Saint-Esprit, que la force du Saint-Esprit, Seigneur mon Dieu, puisse descendre à nouveau, comme la pluie. Au nom de Jésus, je déclare que la force du Saint-Esprit remplisse son corps. Au nom de Jésus-Christ, que la puissance du Saint-Esprit travaille en lui. Au nom de Jésus, donne-lui la force de ne plus retourner. Donne-lui la force d'avancer différemment. Donne-lui la force d'agir différemment. Seigneur, donne-lui à voir différemment. Au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ, que ce qui l'embêtait, ce qui l'empêchait, tombe. Que tout ce qui l'arrêtait tombe, Seigneur mon Dieu. Qu'il avance, pleine conscience et force. Toi, oui, Seigneur mon Dieu, qu'il accomplisse sa mission. La mission pour laquelle tu l'as ravitaillé sur la terre. Je déclare au nom de Jésus que la grâce et la faveur de Dieu demeurent dans sa vie. Au nom de Jésus. Père éternel, je verrai qu'en ce jour, qu'une nouvelle histoire commence. Une nouvelle histoire commence, qu'un témoignage se tresse maintenant. Et que le bien-aimé viendra ici avec un témoignage rempli de joie et ton amour. J'ai ainsi déclaré au nom de Jésus-Christ. Et je dis Amen. On acclame le Seigneur. Acclamez le Seigneur, acclamez le Seigneur. Let's bless together for the Lord. Je crois que vous avez aussi prié avec moi. I believe that you are Si vous n'avez pas prié, celui qui a prié, c'est que c'était sa parole.
If On you acclame can le pray the Seigneur. Lord's word, let us put our hands together for On the Lord. acclame le Seigneur. Vraiment, bien-aimé frère Osé, merci pour le message. Que Dieu vous bénisse. Beloved Frère Jose, thank you for the message. May God bless Que you. Dieu vous bénisse abondamment. Amen. Et je dis un grand merci à l'Église. I thank the entire church Un grand merci aux serviteurs and thank the servants qui ont tenu l'œuvre who have spent durant forward quelques absences que j'avais. and help with the work. Vous connaissez, il y a certaines réalités qui étaient arrivées. You know, there were some things that had made me unable Dieu to m'a work. donné un grand témoignage, God has given me a big testimony, mais le diable aussi ne veut pas me laisser. but the devil also do not want to leave me. Mais il a déjà échoué. But he has already failed. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi quand Dieu vous bénit, il faut toujours continuer à prier. That is why even when God blesses you, you still need to keep on praying. You Car need le to keep on diable ne praying. te laissera jamais. Because the devil will never Il leave. va toujours te suivre. He will always go Et around. toi aussi, tu ne dois pas descendre, il faut toujours monter. And you do not have to Soka fall. memi You na have to ngomba, soka memi nikola temple, kene nikola ngomba. be- If he has brought you to a temple, go to a Soka la memi mountain. nikola ngomba, mema eti na lola. If he's following you to the mountain, then go to heaven. Donc, il faut avoir toujours à l'avance par rapport à Misala And Nae. so you always need to be forward Amen. in his work. Déjà, on va clôturer. We're going to finish. Et j'invite tout le monde à porter son offrande. Père I éternel, invite bénis les everybody offrandes. to bring their offering. Bénis celui qui vient avec son offrande pour bénir l'œuvre de Dieu. Seigneur, pambola bato bata libéral. O bazana motema ya bolingo. O bazana motema ya kusunga musalo. Kanisa bango nzambe. Batiki